Hello loite ho, tuni hin Mechanic Resurrection kiti hi ana sei u hite. Hiche film a hi Arthur Bishop kitipa hi hero pa hung hi ding ahi. Ama hi vadung pam a hitichun twikong chunga acheng in ahi. Arthur umna mun lah hi gamvah ahilouleh gamkhol ho umna mun lah ahin. Ama hi jingkah khat ahung kithodoh ahin coffee adon in la angainom penpen chu alha in angaitai. Chujouvin aumna twikong chu ahin dalha in, aumna twikong chu min ana guh kha le tin bomb activate abol tai. Arthur in gari ahin kitoldoh in restaurant umna lang chu ajon e. Hiche restaurant a um ho jouse toh chun akihe in, hiche lai chun waiter ho khat in Arthur chu mun nom laitah khat a atousah tai. Hichun Asian mi hi dinga ginchat umtah numei melhoi tah khat chu pasalpa koma ahung touvin hitin asei tai. Nang hi kahin holna hi asot lheh jeng tai ati. Nungah melhoinu chun pasalpa koma chun ka boss pa in mi thum tha ding ati e. Hiche ho thum hi akitha tengle koima matdoh theilou, tulai hoinun tabanga hi hiding ahi atin. Nungah nun asei be na chun hiche ho loi thum nathana hi phat sotpi jong lut ponte, ajeh chu nang hiche lampanga hi pro nahi ati tai. Numeinun pasalpa koma chun kasei hi nanop lou ahile party dang midang in jong nang hi nahol leleu ahin. Hijeh chun Arthur ahing nalai e kati ding, nang hi kamatsah ding nahi atin. Aumdan hi pasalpa hi athi dan a ana kisei a ana vah amang dan ahi. Chujouvin pasalpan restaurant avel lah chu aven ahile amasanga tounu toh ana kilhonpi mi tamtah amutai. Pasalpan jong phone a mi kihoupi ding dan in aphone ahin ladoh in wallpaper a dingin amasanga nu chu akapdoh tai. Pasalpa masanga tounu chun meithal ahin ladoh kigon ahile pasalpa in table chu anamden in tol a asonlhu den tai. Hiche numeinun ahin kilhonpi ho toh jong chun pasalpa chu akidel khocheng tauvin ahi. Arthur in jong CCTV a kona mi phalou ho hung chu amu phat in restaurant a bang a kona chun akichom lha in cable car kiti chunga chun aum tai. Hiche numeinu lamkaina a chun pasalpa del dingin cable car um langa chun ahung uvin, hiche cable car sunga um ho chu asuh-eng tauvin ahi. Pasalpa Arthur chu mat ding tiu le cable car chunga aum jeh chun ana man thei pouvin, hichun numeinu chun meithal in pasalpa umna chu akap tai. Beth nu chu pasalpa mat ding atin cable car langa ahung kaldoh in ahile pasalpa chu hiche lai kona chun ahung kichom lha in tourist ho skydive abolna chunga chun achu tai. Jan langa pasalpa twikong umna langa chun ahung kilen ahile atwikong chunga mi ni in ama ahol u chu amu tai. Hichun pasalpan jong aphone aladoh in bomb akam chu ameh pohkeh tan ahi. Pasalpa ahung phei in thih container lentah tah lah a ahung in, hiche lai a chun khat penpen chu ahung in, ama chungchanga thil kijihna lekha passport tobang ho khat hi mei a ahal lha tai. Ajing in pasalpa jong Thailand gam jon in island a numei khat akihetpi koma chun ahung tai. Hiche island a akihetpi nu chun gamkhol a hung ho umna ding hotel khat jong anei e. Chujouvin pasalpa aumna ngai ji in a chun pasalpa chu ahin pui tai. Room ahung lhun a chun pasalpan koima het khah lou lupna noiya box kikoi khat ahong doh tai. Hiche lai chun phone, passport chule meithal ho jong aum e. Pasalpan restaurant a ahin lim kapdoh nu chungchang jong chu ahetan, chule hiche nun atohna a boss pa Crane kitipa chungchang jong hi ahin hedoh in ahin mandoh tai. Hotel a chun Gina kiti numei khat first aid ngaichan ahung in ahi. Hichun hotel neinu chun first aid chu agaladoh in Gina tahsa chunga min avohna dah ho chu amu tai. Hotel neinu chun Gina koma first aid tailou kithopina dang nangaichat nam atile Gina chun ahin donbut in adang imacha kangaicha poi tin akile tai. Hiche jan a chun island koma twikong khat akimu in, hiche lai twikong chunga pasal khat in numei khat avoh chu hotel neinu chun ahedoh tai. Hotel neinu chu pasalpa umna kom langa ahung in, hiche twikong chunga numei khat hui kithopi angai e tin, pasalpa jong twikong umna langa chun ahung phei tai. Kong chunga Gina vopa koma chun pasalpa in, vo tahih in tin akham in ahile, angah mala ngakapna thal chu ahin kilahdoh in pasalpa chu ahin doi in ahile, pasalpan amaichang tah chu akhen in khatpa chu ana thidoh tai. Chujouvin hotel neinu koma chun pasalpa ahung in, Gina vopa chu kathatdoh tai. Hiche nu hi na hotel a umsah tan tin ahin pui tan ahi. Hiche kong sunga chu ipi um ham tin pasalpan jong ahol in ahile, Gina passport le aphone amu in, Gina phone a chun ama lim aum chu amu tai. Pasal pan kong chu apo kehsah in hotel langa ahung kile in Gina koma, iti dana na phone a hi kalim um ham tin adong tai. Hichun Gina in wallpaper a kakikoi got ahi atile pasal pa chun atahsan pon, crane khut noiya na natoh ham tin adong kit tai. Hichun pasal pa in numeinu adoh a kona chun plan jouse chu ahin hetan ahi. Crane in numeinu ahin solna plan chu pasal pa ki-ona ding ahin, numeinu hin pasal pa amu phat le phone abol ding, hiche chu ama plan hi ahi. Numeinu in chapang agenthei, nu neilou pa neilou chule min ajuhdoh got ho agahuhdoh a akoma akoi chu ahin mudoh tai. Iham tia Crane thusei plan chu numeinu hin abol lou ahile hiche chapang ho chu Crane in atha chai kei ding ahi. Hichun pasal pa in gamla tah a twi konga mi ni in hiche island ahin vet jing chu amu tai. Chuin pasal pan Gina koma, eini hi akingaidan in um hite atin, hitia aumchan hun chu gal a panga twi konga um ho chun amu tai. Gina in pasal pa koma, nang hitia kasuhgenthei hi neingaidam in, upai kaneilou jeh chule chapang ho chu keiya dinga ima jouse ahi jeh a ahi ati tai. Pasal pan numeinu koma, nathusei naumdan nachonchan hi kakipapi e, ajeh chu kei jong hi orphan kahi ati. Pasal pan Gina koma, kei le Crane hi gangster hon ivah hun ahin, kei hiche lai kona chu kahung jamdoh ahi. Crane vang ahung jamdoh poi. Ama hung jamdoh lou jeh a chun, nang jeh a hi Arthur pasal pa hi jamdoh ahi tin ama chu vo e tin avouvin, hiche nia kona chun bad pa Crane chun pasal pa hi ana vetda ahi. Hiche pettah chun pasal pa in numeinu chu pung khat akhut a abopeh in, ikimuto kit kahseh hunin ani mansah in ati tai. Ajingin Crane solchah ho chun numeinu chu ahung man tauve. Hichun pasal pa chun Crane chu phone abolin, face to face, mai le mai in kimuto hite ati tai. Crane le pasal pa Arthur chu akimuto hunin, hichun pasal pa in Crane koma chun, Gina hi lhadoh in atile Crane chun, mi thum akisei ho hi natha tokah in kilhadoh ponte ati tai. Pasal pan mi atha ding ho umna lim chu Crane in ahin pe tai. Apatna atha ding pa hi thal le hema business bol kivei mi ahin, ama hi jail a security guard te mun khat a aumin ahi. Hiche lai jail a galhun ding chu thil hahsa tah khat ahitai. Crane in pasal pa chu GPS lou chang tobang apen, mission ho hi nahin chai teng hiche chu nakam sunga avalut in, hiche a kona chu keihon naumna kahet diu, kahung pui diu nahi ati tai. Pasal pan Crane koma, Gina hi nani engbol lou diu, nani tha lou diu ahi atile, Crane chun, mission nahin chai teng ama toh phone a kakihousah diu nahi, chule akisei jouse hi nahin bol jou teng ama umna chu kaseipeh diu nahi ati tai. Pasal pa jong Malaysia ahung geiyin atha masat ding pen pa umna jail chu hoisel in avetan ahi. Hiche jail chu twikhanglen lailunga um ahin, a jail san dan chu 100 meter a sang ahin, avel lah chun sang ho jong aume. Pasal pa thilbol ding chu thil hahsa tah khat ahin, chule jail agalhun ding jong chu thil hahsa tah khat akit tai. Pasal pa jail a aum theina dinga chun wanted list ho aven ahile, pasal khat lima chu ama min tah ding ati tai. Hiche chun, hiche pa maiya tattoo um chu aman jong ahin kijih in, alima chun ama lim akitah tai. Mission abolna dinga thil angaicha ho chu ahin kichoh tai. Ajingin bazar lah avah lele ahile police hon aman uvin jail a akoi tauve. Crane in aseina a, atha ding pa chu accident a athi ahile pasal pa hi ahung huhdoh lou ding ahi ti hi ahin geldoh in ahi. Pasal pan atha ding pa chu achanga lhalouva mi ni mi thum in agat jing chu amu tai. Hichun pasal pan jail a um ho khat hiche pa chungchang hi adong tai. Jail a ana um masapan aseina a, ama min hi Krill ahin, ama hin Liberia a president pa ana tha ahi. Chule jail a aum sunga hin mi tampin ama hi ana that kigoi e ati. Jail a um ho khat in Krill chu ana that gon ahile pasal pan ana huhdoh e. Hitia pasal pan ahuhdoh jeh chun Krill in ankong sohkhom dingin ahin kou tai. Ankong sohkhom mala pasal pa in Krill chu ana meh alihdoh in, ama hi food poisoning a thi ahi ti danin ana bol tai. Chujouvin pasal pan jail a bang chu ahin pohkehsah in, sangin aneh theina lou dingin lou khat akinu in, GPS capsule lou tobang chu ahin ne in, twikhanglen a akichomlut tai. Alangkhat langa twikong tol captain pa koma chun thusoh hi ana lhungin, pasal pa umna chu ahin seipeh uvin agahuhdoh tauve. Hichun pasalpa le numeinu chu video call in akihou lhon tai. Numeinun aseina, tua hi pung 36 bou aum tai. Hiche sunga hi mi ani channa pa hi natha lou le kei itha dingu ahitai atile pasalpan, koiman nang nathat thei ponte atitai. Pasalpan atha ding mipa chu amin le aumna ho crane in ahin that tai. Ama hi billionaire khat ahin, sana dangka ti ho a hi kivei ahin, aman mena ana toh chu ahile mi kijoh ti ho hi ahi. Amin Adrian ahin, Australia gam a skyscraper building sangtah khat, 58 floor a um ahin, security jong agah teh jenge. Bang ho le kot ho jouse a hi meithal choi mi um ahin, chule mun jouse a hi fingerprint lahna mun jong um ahi. Hichepa umna noi chat chu pasalpa in in bhara lah ding atin, chule apartment chabi jong chu akapdoh in, hiche in akisah dan ho jong chu detail tah in anei tai. Chujouvin glass a bomb kam thei jong chu akisem tan ahi. Ama jong mechanic ho dan in ahung kisem in apartment key asem thu a chun ahung lut in, glass a swimming pool kisepna Adrian umna lang chu ahin jon kigo tai. Billionaire Adrian akijehna swimming pool glass a chun pasalpan bomb akam in, bomb chu ahung pohkeh in billionaire pa chu akilelhah in athi tai. Billionaire pa atha jouvin pasalpa numeinu toh akihou ahin, numeinu in jon cheh tah in aumna twikong number ahet theina dingin pasalpa chu avetsah tai. Numeinu umna chu pasalpan ahin hetan ahile helicopter a ahung lentho jengin numeinu umna chun ahung tai. Hiche laiya bodyguard mi khat ham ni ham chu ahin that in, vangset umtah in crane in ana mandoh kit in ahi. Hichun crane in pasalpa koma, hiti ho tobang hi nahin bol kit le kinoptona hi keh ding ahi ati tai. Hichun crane in pasalpa koma last mission hi chaidoh in ati tai. Atha ding pa hi America mi ahin, thala kivei ahin, Bulgaria a gam akichoh a hiche lai chu pansa ahi. Atha ding pa in chu mol a kisa in, asung lang anoi lang a chun submarine ho jong aum in, hiche submarine a chun missile ho jong aum e. Hiche lai mun a danger dan chu ahile koima jong amo lut thei pon, ahung lutdoh ho jong chu amo pot thei poi. Iham ti khat a alut kha ho jong chu athat jiuvin ahi. Pasalpa in mi ni atha a kona chun security chu ahung gah jengin, pasalpa in hiche mission chu a complete na dingin pung 48 bou anei tai. Pasalpan atha ding pa Max chun medical helicopter khat akou tai. Hiche akou a chun pasalpa noiya akisel in, amun aga lhun lhun chun hiche lai muna CCTV ho jouse chu asuse tai. Pasalpan security pa chu athat in, Max chu safe room a asol kigo uvin ahile elevator chu asupoh keh tan ahi. Max chu safe room a ahung lut in ahile pasalpa ana um tai. Hichun pasalpa le Max akihoulim lhon a chun crane hi ngol bol ding, Max hi athi tai tia sei ding ahi ati lhon tai. Amani akihoulimna lhon a chun Max hi athi dan a kisei ding. Crane in amiho chu Max thilong ve a hung teng uleh crane chu achanga twikong a um ding, hiche phat la chun crane chu tha thei ding tia hi amani hin plan agon lhon ahi. Hichun Max umna kom chu bomb ahung pohkeh in ama jong twi lah a ahung khilut tan ahile anoi lam a chun pasalpa in oxygen ana po in ana ngah e. Amani jong island khat aga lhung lhon in chujouvin pasalpa in crane chu phone abol tai. Chuin pasalpan crane koma Max athi tai, jina chu lhadoh in atile crane in pasalpa koma Max thilong kamu tokah in lhadoh ponge ahin ti tai. Pasalpan Max thilong chu submarine umna langa chun aume tin crane koma chun asei in ahile crane in amiho chu Max hi thi hei thi lou ham ti ve dingin asol tai. Pasalpan jong crane mite ahung lhun phat le availhunna thei dingin apohkeh thei thil tampi agongin, amaho ahung lhun lhun u chun aban tha chai kei tai. Pasalpan crane miho athana chu crane in camera a konin aven. Hiche pettah chun numeinu chu akap khauvin, chule crane chun hiche twikong chu adalhah jou teng apohkeh dingin abol tai. Pasalpa numeinu kom aga lhungin, kong apohkeh masanga numeinu kihuhhingna thei dingin amasol tan ahi. Pasalpa le crane amite chule crane ho toh chun meithal a akikapto tauve. Chujouvin pasalpa in crane chu chena ahen in ahile phat chomkhat jouvin hiche twikong chu apohkeh tan ahi. Numeinu chu ana kisukha pon alangkhat langa Max le amiho chun twikong apohkeh ahal ahung kiladoh ho chu aveuvin ahi. Numeinu jina chu chapang ho toh aumbom in ahile hiche pettah chun pasalpa amasanga ahung dingin ahile kidang asah lheh val jing tai. Max in kong atal deh ahung kiladoh ho chu CCTV a konin athah vat in ahile pasalpa abeh keu keu chu amun ahi. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tan ahi. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam to cheh u hite. Hiche ho tobang thusim hi nangainom ahile like, subscribe, share, comment ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.